Алексей Васильевич Дмитриев аатын Сүгэй Ой орто оскуолатын бэһис, XI кылаас үөрэнээччилэрэ. Үгэс курдук күһүн күргүөмүнэн хортуоска хомуйуутугар тахсыбыт тыа хайаастыбытын исследовательскай института араас суортаах хортуосканы олордор. Күһүҥҥү айылҕаҕа оҕолор үөрэ-көтө үлэлиирбитин сөбүлүүбүт. Быйылгы үөрэх дьыла саҕаланыыта аҕам саастаахтар күннэригэр туһаайан кылааһынан сэлиэнньэбит ытык олохтооҕор Слепцова Александра Иннокентьевнаҕа күүс-көмө буолбуппут. Үлэ киһини этин-сиинин эрэ буолбакка, ис туруга дьол буоларыгар көмөлөһөр дии саныыбын. Хас биирдии эдэр ыччат үлэтэ олоҕун тутула буоларыгар дьулуһуохтаах.